بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه، ولن يضر الله شيئا. يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ألا وإنه وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ɲiŋ Mansa Tallaa too la subhanahu wa ta'ala, Mansoo meŋ mu duniyaa neemoo tee ti, a mu laakira neemoo tee ti, m be n na ɲiŋ hutuba dati la. Tentoo bee be Ala ye, m be a daa Mansa Tallaa tentu la, m be a jayi la. M be deemaaroo ɲiniŋ na a daa Mansa Tallaa bulu, m be n tuuki la a daa Mansa Tallaa kaŋ. M be a daa Mansa Tallaa daani la mantaa beŋo la, n na foofeŋo niŋ n na baaroolu niŋ n na tafundiroolu muumee la bee to. M be seedeyaa la ko maarii wo maarii maŋ soto, sotoo tooɲaamaayaa la niŋ a maŋ ke Ala ti, subhanahu wa ta'ala. Wo kamma la maarii maŋ soto meŋ jarata ka batu, meŋ jarata ka sila a la, meŋ jarata ka jiki a la, meŋ jarata ka bori a kaŋ, aniŋ ka bori a la fatandiri feŋolu niŋ a la yankankatoo ma, niŋ a maŋ ke Ala ti, subhanahu wa ta'ala. Ate le duŋ mu moo kendoolu feemoo ti. M be seedeyaa la ko Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaariyaamoo le mu a ti, Ala joŋo le fanaŋ mu a ti. Alamaa Ala ye kiisa niŋ neemoo ke Muhammadu ye, aniŋ a la dimbaayaalu, a la saayiboolu, a feemoolu, aniŋ mennu bee bulata a la siloo nooma, fo janniŋ Mansoo bankoo keeta a la, aniŋ mennu bee be bankoo kaŋ. Wo koolaa m baadiŋ misilimoolu, kumoo bee tooɲaamaa, wo le mu Mansa Tallaa la daaloo ti Alqur'aanul Kariimoo kono. Taaraŋ siloo duŋ fanaŋ bee ɲimmaa, a bee kallankeriŋo, wo le mu kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, a la taaraŋ siloo ti, ka a fo meŋ ye a la sunnoo ti. Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala ye i yaamari ka bula meŋ nooma, a ko n ye Qur'aanul Kariimoo kono: وما آتاكم الرسول فخذوه. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye meŋ dii ali la, ali wo taa. A ye meŋ samba ali ye naŋ, ali wo taa. وما نهاكم عنه فانتهوا. A ye ali fatandi meŋ na, wo tu jee. Anduŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallama, a ye n fatandi meŋ na diinoo la kuwo to, wo le mu ka kuu kutayandi diinoo kono, walla ka kuu sambandaŋ diinoo to, meŋ maŋ ke jee, meŋ maŋ tara jee. Ate kiilaa maŋ meŋ dii n na, ka wo dundi diinoo kono, wo le mu bidaŋo ti. Bidaŋo duŋ mu kasi baa le ti. A buka moo samba feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke filibanteyaa ti. Filibanteyaa meŋ buka moo samba feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, a la yankankatoo ti. Alamaa Ala ye n kiisa, Alamaa Ala ye n tanka. Baadiŋ misilimoolu, moo wo moo bulata Ala nooma, aniŋ a la kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallama, wo le kandata meŋ te fili noo la. Bari moo meŋ fanaŋ ye kiilaa waaliiɲooyaa, aniŋ Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, wo Maarii lafilita moo te meŋ kandandi noo la abadan. Alamaa Ala ye n kiisa, a ye n tanka a ma. N be n faŋ woosii la, n be baadiŋolu bee woosii la Mansa Tallaa la woosiiroo la, a ye meŋ dii moo foloolu la, a ye a dii moo labaŋolu la, a ye a la kitaaboo dii mennu la. A ko n ye Qur'aanul Kariimoo kono: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب. Ŋa moolu woosii le de, kitaaboo diita mennu la. وإياكم, aniŋ atolu fanaŋ misilimoolu, alitolu mu'minoolu, ŋa ali woosii le. Muŋ na? أن اتقوا الله. Ka si ali faŋ sansaŋ Ala la yankankatoo ma. Ali feŋ dundi ali niŋ Ala la yankankatoo teema. Wo le mu ka baara Mansa Tallaa la yaamaroo la, ka Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala la fatandiri feŋolu, ka wolu tu jee. Wo doroŋ ne mu feŋ ti moo si meŋ dundi i niŋ Ala la yankankatoo teema noo. Wo le duŋ fanaŋ mu sitifaanoo ti, hadamadiŋo ɲanta a faŋ feetoo la meŋ na, meŋ si i tanka Mansa Tallaa sookoo ma, hanniŋ ka a tara i niyo be lafiriŋ a la, hanniŋ ka a tara seyitaane be sukusuku kaŋ, a be marsa kaŋ ko a daajikoo mu meŋ ti ntolu to. Niŋ wo sitifaanoo duŋ, wo sitifaanoo ɲiŋ ne fanaŋ ka n sawarindi Ala batoo to, kuu kende ke baaroo la. Hanniŋ ka a tara n niyo be a kondiŋ, hanniŋ ka a tara seyitaane be a koŋ na n ye, a be a manendi la n ye, a be a koleyandi la n ye. Bari niŋ ŋa wo sitifaanoo duŋ, a si n sawarindi. A ye n wakiilindi Ala batoo la, kuu kende baaroo la. Alamaa Ala ye n harijee nii baa la, تقوى الله عز وجل to. Ate Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, a ko n ye Qur'aanul Kariimoo kono: يا أيها الذين آمنوا, alitolu moolu mennu toŋondita, اتقوا الله, ali ali faŋ sansaŋ Ala la yankankatoo ma subhanahu wa ta'ala. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Moo fanaŋ si feleroo ke feŋ na baŋ, moo si siitaa bo feŋ ye baŋ, moo si niyo bondi feŋ ye baŋ, moo si a hakiloo tu feŋ to baŋ, a be meŋ tambindi la saama ye, saama meŋ te baayi la. Duniyaa saama, aniŋ laakira saama. Saama duŋ mu fula le ti. Alihaaloo la saama, aniŋ jamaanoo la saama. Feŋ fula le be keeriŋ duniyaa kono meŋ buka tuu noo abadan. Wo le mu alihaaloo kiliŋ, fulanjaŋo wo le mu jamaanoo ti. I buka tu abadan. I ka tu la faliŋ faliŋ na le doroŋ. Koleyaa le mu, aniŋ sooneyaa. Baluwo le mu, aniŋ saayaa. Jaatakendeyaa le mu, aniŋ ɲooku-ɲookoo niŋ kuuraŋo. Soto le mu, aniŋ foo. Dindiŋyaa niŋ keebaayaa, baluu niŋ saayaa. Ɲinnu bee tuu, a buka baayi noo abadan. Anduŋ, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i be baluuriŋ alihaala wo alihaala kono, i si a loŋ ko a mooɲoo fanaŋ bi naa la لا محالة. Ko Araaboolu ye a fo ɲaameŋ, دوام الحال من المحال. Alihaaloo la tuwo, wo mu kuu sotobali le ti, meŋ nene te soto noo la abadan. Alihaaloo la tuwo. Wo to hadamadiŋolu, niŋ n be kuu wo kuu kono, n si a loŋ ko a fulandiŋ bi naa le, n si a loŋ ko a ɲoŋo bi naa le. Niŋ i be hayiroo kono, a loŋ ko hayiroo tanoo bi naa le, a te baayi la abadan. Ala maŋ wo safe hadamadiŋ kiliŋ ye. Alihaala kiliŋo, a maŋ a safe hadamadiŋ kiliŋ ye. A te a safe la hadamadiŋ kiliŋ ye. Niŋ i be koleyaa kono, i si a loŋ ko daahaa fanaŋ bi naa le de. Niŋ i be jaatakendeyaa kono, i si a loŋ ɲooku-ɲookoo niŋ koroo bi naa le. Niŋ i be kuuraŋo niŋ ɲooku-ɲookoo kono, i si a loŋ fanaŋ ko jaatakendeyaa fanaŋ bi naa le. Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala ko n ye ko, وتلك الأيام نداولها بين الناس. Tiloolu be teŋ ne, alhaaloolu be teŋ ne, n ka a faliŋ faliŋ hadamadiŋolu teema le. A ko n ye, إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Koleyaa koleyaa, ali ye a je, ali si fisaali ɲaa wo ɲaa, dahaa le be a kooma. Anduŋ dahaa wo dahaa fanaŋ i ye a je, a si diyaa i ye ɲaa wo ɲaa, koleyaa bi naa a kooma le. Woto baayi la abadan. Jamaa jamaa, Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, bari n si a fo waati wo waati, Mansa Tallaa ka ɲiŋ alhaala fuloo bee dii n na jarabiroo le kamma. Ka a jiibee n be ke la ɲaadii le. Fo ntolu be ke la sabarilaa le ti baŋ, niŋ a ye feŋ dii n na meŋ maŋ ke n niyo la diyaa ti, meŋ maŋ ke n na kontaanoo ti? Fo n be karaŋ na wo kono le baŋ, wala daa la, meŋ si ke n ye nafaa ti? Niŋ a ye n niyo la diyaa dii n na, a ye sooneyaa dii n na, a ye n na kontaanoo dii n na, fo ntolu be ke la moolu le ti baŋ, mennu be Mansa Tallaa tentu la subhanahu wa ta'ala, a la wo neemoo kaŋ, fo n be ke la kufannaa faratilaa le ti baŋ, meŋ ye a loŋ ko n be n faŋ niŋ feŋ ne landi la Mansa Tallaa la palaasoo to, meŋ ye wo dii n na, wo le ka ke fulankafoo ti. Jamaa jamaa, hadamadiŋolu la maaɲaa niŋ i la taaɲaa to, aniŋ i la naaɲaa niŋ i la wuliɲaa niŋ i la siiɲaa to. Bari kuu wo kuu, Mansa Tallaa ye a dii n na to. Te Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, ko a ye i dedaa ɲaameŋ to, a ye sababoolu le fanaŋ dedaa i ye, meŋ ka i bee samba naŋ tu. Sababoolu le fanaŋ a ye i dedaa, meŋ ka wo feŋo doolu wulindi. Wallahi, sababoo le be i bee la tu. I ye a loŋ Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, القادر القهار, Mansoo meŋ mu noorilaa kutundirilaa ti, kutu tayilaa ti, meŋ diyaata a ye a ka a ke, a ye moo bee noo, a ye kutu tayi kuwo bee to tu subhanahu wa ta'ala. Bari ate mu Mansa le ti, Mansoo meŋ ka kuwolu deŋ sababoolu la, puru hadamadiŋolu si konti bo noo i la baaroolu niŋ i la taaɲaalu to, i la maaɲaalu tu noo. Kaŋo ka naa laa Mansa Tallaa la subhanahu wa ta'ala justifiably. Tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ, a ye a tara daliila be n bulu, n si kaŋo laa noo a la ɲaameŋ. Bari wo maŋ a tinna hadamadiŋolu maŋ kaŋo laa Ala la de. Niŋ hadamadiŋolu saasaata, i ka kaŋo laa Ala la. Niŋ hadamadiŋolu ye hayiroo soto, i ka kaŋo laa Ala la. I ka a bee le ke tu. A diyaata i ye kaŋo laa Ala la, a kuyaata i ye kaŋo laa Ala la. Hadamadiŋo le ka ɲiŋ ke, subhanallah. Bari ntolu, n si n hakkiloo tu, ŋa a loŋ ko ate Mansa Tallaa ye sababoolu le ke kuwolu la. Anduŋ wo sababoolu niŋ ŋa n ɲaa kaasi wolu la, niŋ ŋa sababoolu tu jee, tumandoo be a to n maŋ lafi meŋ na wo le ka ke n ye. Bari niŋ n bulata sababoolu fanaŋ nooma, hani niŋ ka a tara kuwolu be koleyaariŋ, Mansa Tallaa la neemoo kaŋ, a la balafaa kaŋ, aniŋ a la sabiqul kitaabi, a la safeeri foloo meŋ a ye a safee, wo daliiloo kamma alihaaloolu ka faliŋ ne tu. Mansa Tallaa ko n ye, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ate Mansa Tallaa de subhanahu wa ta'ala, a buka moolu la alihaaloo faliŋ, fo niŋ i faŋo ye i faŋo faliŋ meŋ be itolu to. Wo le mu i daajikoo ti, wo le mu i taaransiloo ti, wo le mu i la maaɲaa ti. Woto ntelu be kuu wo kuu to, niŋ koleyaa le mu, ŋa a loŋ ko a koleyaa, Ala ye a safee le ko a be ke la le. Bari wo koleyaa sababoo sunta ntolu faŋolu le la. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko, وما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Maasi wo maasiibo ye ali soto, a sababuta daliiloo la alitolu faŋo baarata meŋ na. ويعفو عن كثير, anduŋ Ala yamfata ali ye doo le fanaŋ na, meŋ siyaata baake. Ali ye meŋ bee ke tu, ali ka meŋ bee ke tu. Ali niŋ meŋ ke la, ali niŋ a ka wuli. Tiloo niŋ a la fintoo niŋ a la boyoo teema. Niŋ Ala ye a muta, ali muta a bee la tu. Wallahi, moo kiliŋ te taama la ɲiŋ bankoo kaŋ. N kiliŋ doodoo kiliŋ te taama la. N te tiloo boyi la, ntolu ka baara meŋ bee la a jawumaa to. Niŋ Ala ye n muta a bee la, tiɲaaroo be ke la le. Tiɲaaroo be ke la le. Bari a ka yamfa jamaa le la. Ntolu misilimoolu, Ala ye feŋ ne ke ntolu ye. Bayiri a ye n londindi, a ye n kalamutarindi, a ye n suuteerindi hayiroo niŋ hayiroo sababoolu la. Anduŋ jamaa jamaa a ye hayiroo le kanundi ntolu ye, ntolu sondomoo ye. A ye hayiroo tanoo ke feŋ ti sondomoo ka meŋ koŋ, a buka lafi a la. Meŋ tuta ntolu ye doroŋ, wo le mu ka baara feŋ kendoo la, ŋa meŋ loŋ ko wo le mu kendoo ti. Ŋa feŋo jawumaa tu jee, n faŋo ye a loŋ ko meŋ mu feŋo jawumaa ti. Meŋ kummaayaata, ali ŋa tambindiroo ke n faŋo ye, ali ŋa saama niiboo. I be alihaala kono, saama niiboo jee. Niŋ i be dahaa kono, saama niiboo. Kuu kendoo ke. Kuu kendoo ke la i be kendeyaa hayiroo kono. Niŋ i be hayiroo tanoo kono, saama niiboo. I la liimaaniyaa kutakutayandi. Sabaroo ke i la sitifaanoo ti, a ke taaraŋo ti, wo le mu saama niiboo ti jee. Ala muta i bulu fuloo la, kuwo duŋ bee foloo mu wo le ti foloo. Hadamadiŋ maŋ nimisa, hadamadiŋ maŋ konko, meŋ ye siitaa londi saama ye de. Anduŋ wallaahi, Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, a ye kaawa kuwo niŋ kawandoo dii n na, fo n diŋ kee saba la kuwo to le, mennu bota Bani Israil, ko kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallama, a ye i la kuwo bakeɲe ɲaameŋ. Ali ŋa n lamoyi i la kissa la, ŋa karaŋ wo to, a ye ke n ɲe taamanseeri ti, a ye ke n ɲe sila ti, n be bula la siloo meŋ ɲoŋo nooma, puru ŋa saama dahaariŋo soto, puru ŋa saama la hayiroo soto. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko fo n diŋ kee saba, wolu le fintita Bani Israila kono, i bi taa i la taama siloo kaŋ. Samaa ye a fiŋ, sanjoo bi naa, i ko baloo te sunaŋ na, i ye i fayi bere huwo kono, i ka a fo meŋ ye ko cave, Araaboolu ka a ko al-ghar, i ye i fayi a kono. I ko ŋa n foɲondiŋ ke jaŋ fo niŋ samaa tambita, ŋa finti ŋa taa n na haaju. Jumaa le te wo ke la? I ɲanta wo le ke la fo i maŋ ɲaŋ na wo le ke la? I ɲanta wo le ke la. M bee be wo ɲoŋo le ke la. Biriŋ itolu dunta wo bere huwo kono, bere kutu kata baa. Wo ye a faŋ birimintindiŋ na raj. Fo a ye bere huwo bundaa ɲiŋ faŋo bee soro saayiŋ. Teyibali fankaasi. I fele dunta a kono. I be finti la ɲaameŋ saayiŋ, wo le mu miiroo ti saayiŋ. N be alihaala kono, alihaaloo meŋ ye a loŋ ko biyo de, ŋa a miira ntolu be laakira la batuŋ na jaŋ. A sembeta i la, ka wo bere kutu katoo ɲorondi noo. Sembeta keeriŋ wo tumoo, niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala a la semboo ti. Allahu akbar. Fo n diŋ kee saboo le ye ɲoo ɲaa kono jiibee. I ko, i ye a miira ntolu saayiŋ de, n te Ala daani la kuu kende la baŋ, ŋa meŋ ke kunuŋ ate Mansa Tallaa la dammaa la kuwo kamma? Fo wo kamma la, ate Mansa Tallaa si a semboo taamandi, ka ɲiŋ bere kutu kata baa kataŋo meŋ birimintinta naŋ, fo a ye ɲiŋ huwo soroŋ, fo a semboo ɲiŋ si wo bere kutu katoo birimintindi koteke baŋ, a ye bundaa yele n ɲe ŋa taa n na haajoo la? Allahu akbar. I hakkiloo bulata, ali ŋa Ala daani wo la. Wo le ye a tinna siitaa boo be daa de. Wallahi, domoroo si diyaa ɲaa wo ɲaa, mondo kiliŋ bondi ye a landi saama ye. A kummaayaata jee le. Kummaayaata jee le de. I si hayira soto ɲaa wo ɲaa, saama niiboo. Niŋ i ye kodoo soto a siyaata, taransu bondi i ye wo ke sadaa ti puru saama ye. I si kontaani ɲaa wo ɲaa, kana landa pisaali, kana landa tamboo ke. Ala tentoo a kaŋ, wo mu saama niiboo le ti. Ala tentoo fanaŋ mu saama niiboo le ti. Bayiri ate Mansa Tallaa ko le ko, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Niŋ i ye n tentu, n be i lafaa la le. Woto niŋ miraŋo faata bii tep, Ala tentu foloo janniŋ i be miraŋo newuŋ na de. Puru saama i si miraŋ doo fanaŋ soto noo. Niibooroo le mu a ti. Ali ŋa hakkiloo tu. Fo n diŋ kee saboo saayiŋ, ɲiŋ ne mu moo la last resort ti. But ultimate resort. The only resort. I ye meŋ soto, i si muuru noo meŋ kaŋ noo, meŋ si i maakoyi noo. I ye ɲoo ɲaa fanaŋ jiibee. Kiliŋo ko, haa, n maarii de, nte, n na wuluulaa fuloo be jee, n baamaa niŋ n faamaa. Anduŋ diŋolu fanaŋ be jee, dindiŋolu, i be n bulu suwo kono. Nte le be i topatoo kaŋ, n ka kantaroo ke, n be i topatoo kaŋ, n be i daaɲini kaŋ. N ka tanka niŋ wulaaroo siita, n si taa ŋa n nonoo biti, ŋa nonoo samba naŋ puru dimbaalu ye a domo. Bari n na wuluulaa fuloolu, n buka domoroo dii moo la foloo niŋ a maŋ ke itolu foloo ti. Fo itolu ye a domo i ye sii, wo koolaa ŋa naa a dii n diŋolu la. Allahu akbar. Feŋ te fo wuluulaa buuɲaa niŋ a horomoo kaŋ. Moo kiliŋ buka ɲiŋ nonoo miŋ, niŋ a maŋ ke n na wuluulaa fuloolu ti foloo. Alihaaloo keta ɲaa wo ɲaa ɲaama. A ko fo luŋ doo, n taata, n tardeeta naŋ. Janniŋ n ka futa suwo kono, ŋa a tara n na wuluulaa fuloolu bee tu, n baamaa niŋ n faamaa, i bee siinoota. Aniŋ nonoo. A futata doroŋ dindiŋolu niŋ boribaa naata, baabaa naata, baabaa naata, baabaa niŋ nonoo naata. Baabaa, nonoo dii n na ko ŋa a miŋ. Allahu akbar. Bari wuluulaa fuloo be siinoo la. A ko n ŋoomata puru ka n na wuluulaalu kuni. Kaatu niŋ ŋa i kuni siinoo la, a si ke noo ŋa i barandi. A si ke noo i ye ɲaa naa jaa, i te siinoo la koteke. Woto n te i kuni la. Bari n te nonoo fanaŋ dii noo la n diŋolu la, kaatu wo maŋ ke n na laadoo ti, wo maŋ ke n na daajikoo ti, ka dindiŋolu foloo, domoroo dii wolu foloo la. Nte la wuluulaa fuloo maŋ domoroo ke foloo. Allahu akbar. Ali bee ye i miira jaŋ, moo wo moo i be muŋ ne ke la? Ali bee ye i miira tu, n be muŋ ne ke la in this situation? N be muŋ ne ke la? Dindiŋolu be baabaa nonoo dii n na, wuluulaa fuloo wolu be siinoo la. A ka ate a ke la de, a ka ate a la luwaa faliŋ na abadan. Feŋ te fo a la wuluulaalu horomoo, aniŋ buuɲaa, aniŋ Mansa Tallaa la duɲoo, meŋ a be a ɲini kaŋ a la wuluulaalu batuwo. A tarata wo le ɲaama fo subaa siita. Wuluulaalu wulita, a ye nonoo dii i la i ye a miŋ, a naata toosika, a ye a dii dindiŋolu la. A niŋ wolu tuta miniŋ-miniŋ na ɲoo kono jee, ke naane, ke naane, fo i ye tenkuŋ, fo subaa siita wo alihaaloo ɲaama. Wallahi, jamaa le be a fo la ko, hey, alitolu ye nonoo miŋ baŋ, saama n si taa nonoo doo ɲini n na wuluulaalu ye, paabii niŋ meeroo ye. Alitolu ye a miŋ, siinoo le be wolu la saayiŋ. Niŋ i ye a je wolu siinoo to konkoo te i la saayiŋ de, dindiŋolu be jaŋ, m batu ŋa a dii wolu la. Ɲiŋ ne be ke la n na miiroo ti. Kodi, bari kendiŋo maŋ wo ke de. A ko n na wuluulaalu foloo le be a miŋ na. Alihaaloo si koleyaa ɲaa wo ɲaa, janniŋ diŋolu be a miŋ na. A ko n maarii, niŋ n ka a tara ŋa ɲiŋ ke, anduŋ n maŋ a ke feŋ kamma, niŋ a maŋ ke ite Mansa Tallaa la duɲoo ɲinoo le ti, puru n na wuluulaalu ye kontaane, i ye duɲa n ma, a ye ke i la duɲoo ti, ite Mansa Tallaa subhanahu wa taala, niŋ ŋa a ke i la kuwo dammaa le kamma, woto n be koleyaa meŋ kono jaŋ saayiŋ teŋ, a bondi n kaŋ. Allahu akbar. Biriŋ a ye wo fo doroŋ, bere kutukata baa ɲiŋ birimintinta a faŋ ye. Bulu maamaa, feŋ maamaa, a birimintinta a faŋ ye. Fo itolu faŋo ɲaa ka saŋo je saayiŋ teŋ. Bari i te kuŋ na wo huwo kono de. I te kuŋ na wo huwo ɲiŋ kono puru i ye finti noo. Moo fulanjaŋo. A ko, haa, n maarii, nte de, n na cousin sister be jee. Wo le mu n fandiŋ dimmusoo. A be jee, meŋ ye a loŋ n lafita a la baake. Kocoo ka lafi musoo la ɲaameŋ. Ŋa a kani ŋa a fanna ɲaa wo ɲaa, musoo ɲiŋ maŋ soŋ noo. A maŋ soŋ, a maŋ lafi n na. A ko hani, niŋ ŋa taata a kaŋ ɲaa wo ɲaa ɲaama, musoo si balaŋ. A ko bari maarii, fo luŋ doo, musoo ɲiŋ soolata kodoo la. A ye diinaari 100 bondi, a ye a dii musoo la puru musoo si, ate, a si a faŋ dii noo a la noo wo kamma la. Musoo la alihaaloo kaŋ. A ye kodoo dii a la, puru saayiŋ a fanaŋ si ɲiŋ musoo soto noo ɲaameŋ. Biriŋ a ye kodoo dii musoo la, Fo musoo taata saayiŋ a pareeta ka a faŋ dii a la. A fanaŋ pareeta ka Mansa Tallaa sooki subhanahu wa ta'ala. Biriŋ a taata a siita musoo kaŋ, musoo ye a jiibee, a ko a ye ko, ya Abdallah, ite Ala la joŋo, sila Ala ɲaa. Allahu akbar. A ko a ye sila Ala ɲaa. Sila Ala ɲaa de. I kana konna yele feŋ na meŋ maŋ ke a hakkoo ti, wo le mu i kana tiɲaaroo ke. Sila Ala ɲaa. A kijoo ye a fara. A jarajarata. A ko, astaghfirullah. A ye Seyitaane malundi. A wulita. A maŋ kuu ke wo koolaa. A ko, n maarii, niŋ n maŋ ɲiŋ, niŋ i la kuwo dammaa le ye a tinna, i la silaɲaa le ye a tinna, n ɲanta meŋ ke la, n lafita meŋ ke la, ŋa a tu jee, woto n be ɲiŋ alihaaloo meŋ kono, a bondi n kaŋ, a koleyaa bondi n kaŋ. Saayiŋ moo be i miira baŋ, i be muŋ ne ke la niŋ i maŋ ke Ala la tunkaŋ joŋo ti? Ɲiŋ alihaaloo maneeta le. Alihaaloo ɲiŋ maneeta baake. Alihaala le mu hadamadiŋo si lanfunoo alihaaloo meŋ na, niŋ Ala maŋ i maakoyi. Seyitaane ye kutu ɲiŋ na le. Fo Seyitaane ye a muta a siti juloo la. Fo feŋ maŋ tu jee niŋ a maŋ ke wafu kiliŋ ti, meŋ si a kanandi noo Seyitaane ma noo. Wo le to a kanata. A ye i miira Mansa Tallaa la waroo la. A ye i miira Mansa Tallaa la kototaa la. A ye i miira Mansa Tallaa la semboo la. A ye a baayi. Kumakaŋ kiliŋ, يا عبد الله اتق الله ولا تفك الخاتم إلا بحقها. Sila Ala ɲaa, i kana konna yele feŋ na meŋ maŋ ke a hakkoo ti. A ye a tu jee. A ko Mansa Tallaa ko niŋ ŋa a ke dammaa la kuwo kamma, woto n be ɲiŋ alihaaloo meŋ to, n bondi jee. Bari kutu koto baa, a birimintinta tukuŋ fanaŋ, fanoo lafaata. I si finti, bari hani saayiŋ de, i te finti noo la. Finti noo la, a tuta jee moo sabanjaŋo. Moo sabanjaŋo ɲiŋ, a ko, nte de dookuulaa le be n bulu. A ye dookuwo ke n ɲe, a pareeta. N ɲanta a joo la, n maŋ a joo. N maŋ a joo, a taata. Kodoo ɲiŋ meŋ a ɲanta a joo la a la, a ye kodoo ɲiŋ taa, a ye beeyaŋolu saŋ a la, niŋ soo, saajiyo niŋ ɲankomoo, a ye i malayandi. A ye i malayandi. Wandi koto. Ala naata barakoo ke wo to. A keta ninsi jamaa baa kataŋo ti. A keta saaji jamaa baa kataŋo ti. A keta ɲankomo jamaa baa kataŋo ti. Saŋolu yelemata, saŋolu yelemata, saŋolu yelemata. Kendeŋo naata a kaŋ, a ko a ye, moorikee baa, i te n joo la saayiŋ baŋ? Seriously, ntolu bee be muŋ ne ke la jaŋ? Moo bee be muŋ ne ke la? N be a fo la kee mu ne la joo faŋo mu jaŋ ne de. Saayiŋ kodoo be n bulu le. Wo luŋ a si ke noo wo luŋ i la kee be sitandiŋ na wo luŋ. A ko a ye n te i joo la bii, bari bii wo kay, kodi tii baa kata mu maa ti saayiŋ, kodi. A ko a ye, a be a fo la n na joo mu jee le de. A fo n na joo mu jee le, fat fat, a si ka diyaa la, a taa la. Salaamu aleykum, salaamu aleykum. Bari a maŋ wo ke. A maŋ wo ke de. A ko a ye ɲiŋ beeyaŋolu mennu bee je jaŋ tu, ɲiŋ saajiyo meŋ i ye a bee je, ɲiŋ ɲankomoolu bee, ɲiŋ ninsoolu bee, ite le taa mu a bee ti tu. Allahu akbar. Ite le taa mu a bee ti tu. Kendiŋ ko a ye ko moorikee baa, kana n ke jalafeŋo ti. Kana n ke jalafeŋ ti de. Nte naata n na joo, nte naata wo le kamma. I ko ɲiŋ ninsoolu niŋ saajolu niŋ, i be jele kaŋ ne saayiŋ de. A maŋ ɲiiɲaa wo ɲaama. A ko anduŋ n maŋ tara jelekee la de. I la kodoo. I la kodoo meŋ ɲanta i joo la a la, i la hakoo, i taroo. Ŋa wo le taa ŋa a malayandi a keta ɲiŋ ti teŋ. Jumaa le taa mu a ti? Jumaa le taa mu a ti? Ate le taa mu a ti. Ate le taa mu a ti. A ko a ye a bee sika, i ye a bee taa tu. A ko Mansa Tallaa, n Maarii, niŋ ŋa ɲiŋ ke ite Mansa Tallaa dammaa le la kuwo kamma, woto n be alihaaloo meŋ to, n bondi alihaaloo ɲiŋ to. Allahu akbar. Ɲiŋ ye jumaa le je? A ye Ala le je. Biriŋ a ye wo fo doroŋ, bere kurukatoo birimintinta fo a jolonta, a ye siloo bee bula i ye, i fintita i taata i la haajoo la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Baadiŋ misilimoolu, ali ye a je le kuu kende baaroo ka meŋ bondi moo kaŋ. Saamaŋ niiboo ka meŋ siima. Ɲinnu ye saama le niiboo. I maŋ saama meŋ loŋ. I maŋ saama meŋ kalamuta. I maŋ i yillaa saama meŋ ma. Bari n ko ali ye saama buka baayi. Saama buka baayi de. Alihaaloo la saama, wallahi a buka baayi abadan. I be kontaanoo kono, i be hayiroo kono, koleyaa bi naa le. I be neemoo kono, koleyaa bi naa le. I be koleyaa fanaŋ kono, dahaa bi naa le. I be i niiboo de. Ali ŋa saama niiboo. Ali ŋa saama niiboo kuu kendoo la. Ali ŋa saama niibondi Ala la duɲoo ɲinoo la. Ali ŋa moo donto meŋ na julu buka tu meŋ na. Bari meŋ buka jooroo ke juloo dammaa la, i ye a donto meŋ na, ka i joo a ɲoŋ jamaa, jamaa, jamaa la. Jumaa le mu wo ti? Rabbul izzati wal jalali. Almaarii Mansa Baa, Mansa Kallankewo. Ali ŋa a donto, ali ŋa karafaroo ke Mansa Tallaa bulu, subhanahu wa taala. Kuu kende baaroo la, daajikoo kendoolu la, feŋ wo feŋ, anduŋ wallahi, moo maŋ foo feŋ na, i si Ala karafa meŋ na. A moo te keeriŋ duniyaa kono. Moo maŋ foo feŋ na, i si Ala donto meŋ na. Fo a be ke la bere kutu katoo le ti, i be meŋ bondi la moolu ye siloo kaŋ baŋ, ka Ala la duɲoo ɲini wo to. Fo a be ke la ɲiŋ dinkoo le ti siloo kaŋ, i be i buloo taa la. Doo si a fo n ye ko peeloo faŋo te nte buloo kono, n be dinkoo saariŋ na muna la? Somboo te n bulu per, i buloo taa i ye bankoo taki teŋ, i ye dinkoo saari. Wallahi, keebaa finkintee doo si naa, a ye buloo dinkoo kono, a ye parakasa, a ye busandi. I la wo dinkoo saariŋo. Remember, ite le ye dinkoo saariŋ, wo le ye a tinna a loota, a maŋ boyi noo dinkoo kono. I ye saama, i fele a niiboo feŋ na, i maŋ foo meŋ na. Jumaa le foota wo la? Jumaa le korita wo la? Moo bee maŋ kori, moo te keeriŋ duniyaa kono meŋ korita feŋ na. Jiyo bii, jitaaraŋo bii jiyo kono. Moo be tambi la i faŋo ye a loŋ ko mindoo be n na. Jiyo fele miŋ jiyo la. So definitely, moo a maŋ jara i ye ke fentii ti puru i ye kuu kende ke. Kuu kende baaroo maŋ tara fentiyaa bala de. Bari often, jamaa jamaa, fentiyaa ka ke distraction le ti kuu kende baaroo jamaa fanaŋ ye. Fo moolu ye Ala ye mennu kanda i ye tanka. Alamaa Ala ye n so mantaa beŋo la. Ali ŋa n hakkiloo tu n faŋ to, ŋa n hakkiloo tu n taaraŋ siloolu to. I be mennu ke la i niŋ Ala ye, i niŋ Ala teema. Wallahi i maŋ kori a la. I si a ke noo le, ya Abdallah, ya amatallah. Ɲinnu jiibee, ɲinnu ye muŋ ne ke? A ye muŋ ne bondi i kaŋ? Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko n ye, walitanzur nafsun, moo si jiibeeroo ke baŋ, moo ye feleroo ke feŋ na, moo ye hakkiloo tu feŋ to, moo ye koroosiroo ke feŋ to, suuteeroo ke feŋ na, i be meŋ tambindi la puru i la saama ye. Alihaaloo la saama, jamaanoo la saama. Jamaanoo la saama. Niŋ ŋa a ke, ŋa a ke n faŋ ne ye dahaa niŋ hayiroo ye. Bari niŋ n baluuta doroŋ, ko kuwolu be ɲaameŋ, ŋa a kontinendi wo ɲaama. Ite dalita meŋ na feŋ kiliŋ doroŋ. I be siiriŋ noo to, sometimes a ka manee baake. I si fondinkewolu je siiriŋ ɲoo kaŋ faŋ. I be siiriŋ siloo kaŋ. I be ataayaa faŋo miŋ na. I be ataayaa miŋ na jee. Moo si naa a ye tambi i la meŋ be soolariŋ, i si meŋ maakoyi noo. I si i ɲaa kaasa la. Bari i ye jala la faŋ, Allahu akbar. Finkintee le mu. Ali a buloo muta, ali a taamandi fo ite si taa noo daameŋ to. Bari i si jala la, subhanallah. Wo mu kalamutabaliyaa le ti. Wo mu hakkili tuubaliyaa le ti. So niŋ ntolu ye n hakkiloo tu doroŋ, ŋa koroosiroo ke, wallahi n si kuu kende jamaa le ke noo. Meŋ ye a loŋ a be n nafaa la. A ye n na fondinkeyaa nafaa. I be wo meŋ maakoyi la, i be wo meŋ tambu-tambundi la, a si duwaa fo i ye, meŋ si ke i la saama bee malaraŋo ti. A ye ke i la firintaŋo ti, a ye ke i la siimaayaaraŋo ti, a ye ke i la haaju jaaroo ti. Woto kana jutu feŋ na. Ɲinnu be ɲiŋ mennu keta ɲinnu la teŋ, ɲiŋ fondinkee saboo la teŋ. A be ke kaŋ luŋ meŋ, i namaŋ i miira ko ɲiŋ fasoŋo be ke la i la. Niŋ i ko i ye ko ɲiŋ ne bi naa ke la ali la saama, dennuŋ i be meŋ ke la wo nte ɲiŋ ti. Bari ali ye a je le de, a ye meŋ bondi i kaŋ. Woto ali ŋa n paree saama ye, ali ŋa saama nii bo, ŋa kuu kendoolu siyandi. Fo a be ke la loo kiliŋ ne ti, loo fula le ti. Raka'atayni, i be meŋ sali la Ala ye, i maŋ i yilla, moo maŋ i yilla la waatoo meŋ na. Fo a be ke la 30 niŋ nonkoŋ ne ti, i be meŋ dii la moo la meŋ be soolariŋ a la. Fo a be ke la moo bulu muta le ti, i be meŋ tambindi la dinka niŋ jii la. Fo a be ke la dinka saariŋ ne ti baŋ. Fo a be ke la ŋaniŋo le ti baŋ, i be meŋ bondi la moolu ye siloo kaŋ baŋ. Fo a be ke la sadaa le ti, i be meŋ dii la baŋ. Fo a be ke la aliyatiimoo le ti, misikiinoo le ti, i be meŋ koomoosi la. Fo a be ke la musu kentaŋ ne ti baŋ, meŋ ye a loŋ ko a kee faata. Wiidoo le mu a ti, i be 30 niŋ nonkoŋ dii la a la, a si ke a ye ndawaloo ti, a si ke a ye feŋ ti, meŋ si a tanka noo kuu la meŋ ye a loŋ ko a si ke kuu ɲaa, kuu kende, a te ke la kuu kendoo ti. Fo a be ke la boori kese le ti, i be meŋ dii la kuurantoo la. M bee si kuu ke noo le. M bee si kuu ke noo le. Ali ŋa kuu ke. Ali ŋa kuu ke puru saama. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n ke moolu ti mennu ka bula kendemaa fanaŋ nooma. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداء الدين، واحم حوزة الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، كن لهم ولا تكن ضدهم، بحولك وقوتك وعظمتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر نساءنا، اللهم احفظ نساءنا، اللهم اهد قلوبنا، واهد نساءنا، واهد أبناءنا وبناتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا في الذين خافوك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاتنا وولاة المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أرغمهم على الصلاح. اللهم أرغمهم على الصلاح. اللهم أرغمهم على الصلاح. أصلحهم للدين يا أرحم الراحمين وللمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اغفر لوالدينا ووالدي والدينا ولجميع المسلمين والمؤمنين الأحياء منهم والأموات، إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل وسلم وبارك على البشير النذير، سيد الأولين والآخرين، إمامنا ونبينا محمد بن عبد الله النبي القرشي الهاشمي، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب نبيك وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأعم وأجل والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.